Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel saya, Aru Channel. Oke teman-teman, dulu semua, kita akan membahas mengenai burung anggungan, yaitu burung perkutut. Beberapa hari yang lalu saya membeli burung perkutut dari Om Yokan, dari pasar burung. Dan kali ini saya akan membahas bagaimana cara menjinakkan burung dari Om Yokan. Oke teman-teman, dulu semua, sebelum kita lanjutkan video ini, yang belum subscribe silahkan subscribe dulu, yang belum like silahkan like, dan kalau video ini bermanfaat untuk kalian semuanya bisa kalian bagi. Oke, kalau ada informasi yang belum tepat dari video ini, silahkan komen di bawah untuk meluruskannya. Oke teman-teman, kita lanjutkan videonya. Kemarin saya membeli burung perkutut ini dari Om Yokan ini. Wah, luar biasa. Dia masih bahasa Jawanya masih kesit banget, belum jinak. Nah, saya akan berusaha untuk menjinakkan burung ini dengan cara memandikannya. Nah, bagaimana cara memandikannya? Itu saya mendapat informasinya dari YouTube, dari Google juga, dari teman-teman anggungan juga. Ini katanya burung perkutut ini bisa jinak jika dia dimandikan. Tapi memandikannya itu beda dengan burung-burung ocehan. Itu beda sekali. Burung ini kalau dia mau memandikannya, dia harus dipegang. Nah, peralatannya apa saja? Sebentar, saya ambilkan dulu ya. Oke telur-telur semua, nah ini saya sediakan ember dan air. Nah ini untuk memandikan burungnya. Oke, kita pegang burungnya. Untuk memandikan burung ini harus dengan kasih sayang, dengan hati. Nah, langkah pertamanya kita basahi dulu kepalanya perlahan-lahan. Ini gunanya apa? Biar dia tidak takut dengan kita. Pelan-pelan, biar dia terbiasa dengan kita. Basahi dulu kepalanya. Tepik-tepik kepalanya. Kita elus dadanya. Harus dengan kasih sayang, supaya burung ini tahu yang namanya hewan itu kan dia punya insting ya. Meskipun dia tidak punya otak, tapi dia punya insting. Dia nggak bisa berpikir, tapi dia punya insting. Dia tahu, dia ngerti mana yang sayang sama dia dan nggak sayang sama dia.
Setelah itu kita masukkan pelan-pelan ini, kita basahi ekornya pelan-pelan. Sampai basah ya telur-telur semuanya. Oke, cukup. Nah, basah. Kita masukkan lagi ke sanggarnya dan kita lihat burungnya. Nah, ini dia sudah mulai jinak, tapi belum terlalu juga ya. Tadi soalnya waktu kering dia lincah lagi, kesit. Tapi ini karena mungkin burunya basah, jadi dia agak nurut. Ya kesannya jinak. Nah, ini jadi bisa kita lus-lus. Nah, terapi seperti ini bisa kita lakukan setiap hari. Kalau kita telaten, kita sabar dengan burung kesayangan kita, saya yakin burungnya bisa jadi jinak dan gacor seperti yang kita inginkan, manggung terus menerus. Oke, sekian dulu video dari saya mengenai cara menjinakkan burung perkutut dari Om Yoga. Terima kasih, jangan lupa ya di subscribe kalau video ini berguna untuk kalian semuanya, buat dulur-dulur semuanya, kalian bagi supaya ini bisa dimanfaatkan oleh orang lain. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.